Señor Solonier mi a komenta tin basta di rabia, ma mir'é duna un deklarashon den boso programa tambe di radio, ma e tempu a bisa kaba informashonnan inkorekto i mi tin ku bisa bèrdat asina ei ku nos tin komunikashon ku diferente hende ku ta miembro di kuerpo polisial, ke men tur hende den kuerpo polisial ku tin un un pregunta por yega serka nos, esei ta konosí, no ta djawo, mi ta ta ocho aña kaba minister van Justisia i esei semper tabata e kaso, nos semper a risibí ken sea ku ta tin un pregunta, klaro ku bo tin diferente. Organisashonnan òf bo tin diferente liña di organisashon ku tin biaha bo ta bisto hende bo sa sete kaminda pa kana, pero nunka nos a nenga di skucha un hende. Tampoko ta e kaso ku sindikato. Loke a sosodé mi ta komand'é ta ku a aserká un di mi asistentenan i puntra nan pa un reunion trobe i manera bo sa mi ta ta afó. Ora mi a bini bèk di vakansi nos ta drenta parlamento i den parlamento nos a pasa ya bastante dia i awor ke nos ta pafó di parlamento bèk ku e presupuesto. Sobretorio aprobá i esei ta nifiká ku ta kuminsá atendé ku diferente persona afsprakennan tambe. Mi tin diferente hende ku a pidi afspraken i ayera na momento ku mi taba mira un kos ta sirkulá e mi a puntra un miembro di spa bo sa kiko esaki ta? El a bisa mi ku nan ta pending riba un afsprak pero ku nan a kere di manda e agenda i mi no a risibí e agenda ainda pero asina ku nos risibí e agenda ku e petishon dus di spa nos lo risibí nan. Pero si akaso ku ta desea di pasa un rato mesun ku abo ta yama bisa mi ta pasa un rato hasi entrevista tambe nan ta bon bini pasobra esei nunka tabata un issue den nos den nos forma di traha. Nos ta para abrí pa traha i pa kombersá ku tur hende. Si tin kalke pregunta por yama. Tin diferente hende na nos departamentonan tambe ku si tin kosnan pegá por yama puntra bo ey kon ta para ku esei i kon ta para ku e otro. Ke men absolutamente no ta bèrdat ku no tin un bon komunikashon ku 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 spa, tampoko ta bèrdat ku no tin un bon komunikashon ku polis. Lamentablemente mi tin ku bisa ku e lider sindikal òf ta ku eskohé e ruta aki, ma bis'é kaba despues ku mi a mira kiko el a hasi na boso programa ku mi no ta kere seta kaminda di kana, e por aserká mi persona direktamente òf nos buró. I awor aki troe mi ta mira un un mail un mes un whatsapp ku ta bai rònt ma ayer anochi mesora mi a komende kila sali e leka serka mi tambe i mi a asigurá hendenan ku esei apsolutamente no ta e kaso. Tin kosnan di KPA pa hopi aña ku pegá nos ta trahando riba nan i na momento ku esakinan keda solushoná e e sindikato lo tende i tur hende lo tende. No ta asina ei ku tin un problema entre ministerio ku polis ni ku sindikato di polis. Awor e Pa señor Dowers ta importante pa haya mesora e puntonan di agenda pa atende of ta djis simplemente pidi un reunion e reunion ta bin? No, no, no. Mi ke si bo bisa mi tene ke pasa un rato sa mi ke bisa algo of mi ke puntra algo, bo ta bon bini. I ta bisa bo ku tin hopi hende ta bini, di tambe di kuerpo polisial ta pidi gesprekken of ta yama na telefon si por yuda nan ku algo of duna nan un konseho of por wak un stuk pa nan. E ta algo masha normal. E no ta konta pa polis, pero ta konta pa diferente di organisashonnan. Si e sindikato bisa tene kimi ke un reunion formal, anto nan manda e puntonan di agenda, nos a sinta i atende ku punto di agenda. Tin bes e ta bon pa bo manda bo puntonan di agenda van tevoren, pasobra e por bo buska informashonnan ku ke papia riba dje i tin tur kos kla. Pero no ta asina ei ku si no tin punto di agenda no por papia. Loke mi a komende ta ku a pidi un reunion formeel. Mi tabata ku vakansi mes ku tur otro hende ku ta tin derecho bai ku vakansi, yega bai Staten i awor e ke siman ki nos ta atendiendo ku tur e diferente retonan i preguntanan ku tin.